Sokak'ta Kırklareli Rize'de bulunan Yeni Su Şelaleleri ve Mesire Alanı'nı sizlere anlatacağım. Tüm artı ve eksi yönlerinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, kamp alanını boydan boya ayıran bir dere mevcut. Derenin bir kısmında piknik yapan vatandaşlarımız bulunuyor. Diğer kısmında ise kamp yapan vatandaşlarımız bulunuyor. Kamp alanında tuvaletler mevcut. Ortalama temizlikte diyebiliriz. Ufak tefek eksiklikleri var. Bulaşık yıkama yeri var. Orası gayet temiz. Onun haricinde market var. Markette çok bir şey bulamayabilirsiniz. Onun yerine buraya 1-1,5 kilometre kadar mesafede kasaba var. Oradaki her türlü yiyecek içecek imkanlarınızı sağlayabilirsiniz. Kamp alanının içerisindeki derede birçok bölgesinde masalar mevcuttur. Orada yemeğinizi, içeceğinizi yiyip içebilirsiniz. Onun haricinde burada alkol tüketmek kesinlikle yasak. Bu konuda çok titizler. Çünkü burası hafta sonları özellikle çok yoğun olan bir yer. Bu yoğunluğu da çocuklu aileler oluşturuyor. Bundan dolayı alkolü yasaklamışlar. Bence yerinde bir karar olmuş. Daha fazla uzatmayayım. Hep birlikte kamp alanına gezelim.
geri dönme vakti. Biz genel olarak keyif aldık. Kamp alanı, piknik alanı olarak da çok kullanılan bir yer. Umarım bu video size de yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.